Чочуйар, иистэнэр, кыһар тыаһы кытта эһээ уонна уол сиэн, эбээ сиэн кыыстыын, ийэ аҕа оҕотунуун, аҕас-балыс ини-биилэр ботур-итир кэпсэтэр, сүбэлэһэр, биир толкуйу олоххо киллэрэр, тэҥҥэ үөрэр, күө-дьаа саҥалара толору. Бу сатабыл Тааттатааҕы оҕо айымньытын дьиэтин тэрийиитинэн Илин эҥэр улуустарын хабар бастакы оҕо сатабыла күрэхтэһии түһүлгэтэ. Алта сыл устата улуус иһинэн тэриллибит күрэх быйыл саҥа таһымҥа таҕыста. Астынан кэлэн турарбыттан наһаа үөрэбит уонна бу тэрийээччилэргэ улахан махтал. Алампа аатынан бастакы нүөмэрдээх орто оскуолаатыттан бэлэм олорор кыттааччыларга эҕэрдэ, ким бэлэмнээх ол кыайдын. Оҕону үлэҕэ сыһыарар, уһанар, тутан-хабан бэйэтэ айан таһаарар дьоҕурун сайыннарар Сатабыл улуустааҕы күрэхтэһии холобуругар үлэһиттэр бырайыак суруйан, бастыҥнар хамсааһыннара оҕо тэрилтэтин хайысхатынан федеральнай граҥҥа кыттан, тэрилтэ үөрүөн иһин 995 тыһыынчанан үбүлэммит. Хата биһиэхэ наһаа үчүгэй өйдөөх, толкуйдаах хаҥа үлэһити ыламмыт Татьяна Васильевна диэн кыыһы ыламмыт. Онтукабыт түүннэри күнүстэри үлэлээн хороҕор биһиги кырдьыктаан хорох аныгы технологияны билбэппит да элбэҕэ курдаах. Эбии үөрэхтээһиҥҥэ кистээбэккэ эттэххэ биһиэхэ үбүлээһин олох суох. Биһиги былаанын улууска бэйэбит били туоҕунан субсидиянан эрэ хамнаспытын эрэ олоробут. Ол иһин бэйэбитин хааччынарбытыгар, байытынарбытыгар, оборудованиеннан, араас материалларын хайыппытыгар олох улахан проблема. Онон бу кыайыыбыт биһиэхэ наһаа улахан көмөлөөх, потому что станок да ыллыбыт, фотоаппарат да ыллыбыт, швейная машина да ыллыбыт, просто байдыбыт. Дьиэ кэргэни ситимниир, үлэнэн алтыһыннарар уонна өбүгэ үгэһин өрө тутар, саҥа сатабыллары баһылыыр бу күрэхтэһиигэ Уус Алдан улууһа куйаар ситиминэн, оттон Амма, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас уонна Таатта үс хамаандата сэттэ көрүҥҥэ бастыҥ буолар туһугар күн устата бустулар-хаттылар. Күөсчүт түһүлгэтигэр оҕолор илиилэринэн үчүгэйкээн көмүлүөктэр айыллан таҕыстылар. Мин особной тоон оҕолдум. Кини булан көмөлөһөн хайаан тоон иин оҕолон биэрбитим. Холумтанын. Сороҕор көмөлөһөөччүбүн, аты сороҕор мин куһаанны хайаччыбын ол иһин сайаан оҕорор барытын почти. Даайа Мадыттан Таатта хамаандатыгар киирэн кыттыбыт ини-бии уолаттар үөрэр-көтөр аһаҕас майгыларынан кимиэхэ да сөбүлэттилэр. Уолаттар буоллун-хааллын диэн буолбакка, айымньы чочуллан иһэн туойдара хайыта барбытын сөбүлээбэккэ, иккитэ барытын кумалыы тутан баран саҥаттан саҕалаабыттар, ол да буоллар болдьоммут кэмҥэ бүтэрдилэр. Көрбөккө хатаапын эбэн киирэн барбыппын Даана иһин тостаабыта. Ону хайа тыл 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 купун өссө инчэ хайан биэрбит. Сымнатан өссө барбатын гынан итинэхэлин. Олох кум хамтытан бистигит. Хаҥаттан инчитэн хам хайаан. Онтон өссө видеони кыларбыт эмиэ не хайаан киирэн барбыта. Хайаха таапа онтон дьэ наконец хайаабыта оннук. Нааны барда хайда хылпыта талбыт илинэн. Ону лааны өссө эбэ хата хата баран чек хайах диэбит. Уна оны табылына дьоно кэлэр Усидчивый баҕайы диэххэ сөп дуу хайдара наһаа табыллан просто кыһана-кыһана долох до последнего хайаата сөп онтугата үчүгэй Оох ити атыттар да иһин үрдээн кыһанан хаҥа били хаһан да туойдаабата уолаттар эмиэ били поддержкалаан бу балтыларын эдьиийдэрин поддержкалаан кэлэн олороллор уонна үрдээн хайаатылар тун үлэлээтилэр диэххэ сөп. Мин көрдөхпө үчүгэй даҕаны бу кыыс куһаан тиир. Педим хаддара ханньара ханньарова. Мин бастакыбын кыттабын, оттон эдьиийим эрдэ элбэхтэ кыттааччыбыта. Эн көрөн олордун тутуу көмөрөстүн? Аннытын оҥорбутум, узорун уруйдастым, бу стенэтин катайдаспын. Оскуола үрдүнэн уот баран биир түгэҥҥэ ытыс таһынар ыас хараҥа буолан хаалбыта ытык кыһааччылары кыл да түгэнигэр тохтоппото. Төлөпүөн уотунан сырдатынан, эһээлээх сиэн күрэх соругунан 32 кэрдиистээх ытыктарын түмүктээтилэр. Хаһыс да сылларын кыттар эһээлээх сиэн сатабыллара элбээбит. Эһээ баатох тал хапас оорго өрүмүтүм ытык оорго там тыксаан оорго сөп Ну туох талахан үдүрү, ну туох декоративный ремень оҥорорго. Сатабыл бөҕөлөрдүн чугуоҕу. Оҕону сиэни маныкка уһуйар үчүгэй буоллай. Кэнники улааттаҕына ыал буоллаҕына бэйэтэ ыт оҥорон оҕотун кытта дьарыктыа буоллай. Инньэ отум салҕан иһиэхтээх. Хайдах эһээҕин хаамнаҕас эһээҕин баҕалаахта. Вот. Э хуох буллаай. Аны көрөөчүн бэйэтэ кэлэ көмөлөспүтэн барааччы. Оҥотуксааны ынах оҥоһуктары Якын наакыччана адьар киһи буоллаа диэн. Эһээлэр биир үксүн өрүү үөрэнэр, дьарыктанар, туой бириэмэтэ суох ыксыы сылдьар сиэннэрин кытта ыкса алтыһар, биир сүбэнэн айымньы айан таһаарар түгэн үөскүүрүттэн ордук үөрэллэр. Владимир Иннокентьевич уонна Дима бу күрэхтэһиигэ бүгүн сүрэхтэннилэр. Бу сиэммин кытта хайаатым, алтыстым. Олох бириэмэ булбаппын, мин бириэмэлээх буоллахпына кини кини бириэмэтэ суох. Кини кини бириэмэлэннэ мин ханна эрэ бара сылдьабын. Итинник гынан олох олох көрсүбэппит аны. Бу көрүстүбүт олох наһаа үчүгэй. Ол атын хайынын үлэлэтэбин, бииргэ дьаһайдьабын. Үлэни хатыллар. Олох үлэһит дьон. Оһунат диэн үчүгэй Уруккуттан. Тутта бериэххин да бэйэ. Куттаммаккын. Эһэни кытта дьиэ туппута диэтилэр дьиэ туппута. Гараж тута диэтим. Штукатурка штукатуркалаан дранка хаайан. Олох кытыннарааччыбын. Батыһыннарааччы үлэлэтэбин. Улууска эрэ буолбакка, киэҥ сиринэн удьуор сатабыллаахтарынан биллэр боппуоһаптар холку майгыларынан уот суоҕуттан ыгылыйбакка, туппуттарын курдук тута, уһаммыттарын курдук уһана олороллоругар чугаһыыбыт. Алам иччээ дьарытана. Лааҕыр иниэгэ сылдьыбатаам улей. Лааҕырдар баллар дебат. Ол туола. Барыта бэйэҥ бэйэтэ холобуругар үлэтинэн буолар. Аа, наар баран үлэлиир этибит. Уус уус этэй. Мас тимир ууга. Онно көмөлөһөбүт. Быаҕынан туттуу буолла. Сүрдүк быах быаҕынан туттуу Туга аккуратно хараххытын барыта холоон көрүү хайаан аккуратно наада буолар буоллаа дибит да. Биир тэм булуохтаах бу. Мин эһээм кытары хайын хайааччым бэйэм. Манныгынан дьарыгыйааччым. Билэн аа. Бу маны барытын хахар буоллаҕа. Да быһаҕа. Ото бу туоххутун матырыйаалгытын барытын бэйэҕит аҕалбыккыт. Бэйэбит аҕал. Хатыҥ барыта. Оттон эбээлэр сиэн кыргыттарын кытта халадаай тигиитигэр ылыстылар. Туох баар иистэнэр тэриллэрин, өтүүктэрин, быһар-отор кээмэйдиир малларын-салларын бүүс-бүтүннүү бэйэлэрин кытта соһон кэлбиттэр. Чымнаайы оҕото Доминика сааһынан барыларыттан төһө да кыралара буоллар, иискэ сыһыамаҕын көрдөрөн, эбээтин ботуччу үөрдүбүт. Хайхаан была сыһыамах, маннык тик маннык тик диэтэххинэ, ылынан уже сразу тигэн иһэр. Онон үөрэниэҕэ. Илиинэн тиктим уонна кырыйдым. Кырыйда. Онно туоҕун өтүктээн, өтүктэстэ. Онно кырыйан бэлэмнээтэ миэхэ ылсыанын. Астынан аҕай олоробун. Ол курдук эбээлэр бэйэлэрин сиэннэрин кытта наһаа үчүгэй кэлэннэр дьоһуннаахтык үлэлээтилэр. Бу хаамай киһи үөрэрэ диэн оттон оҕолору олоххо бэлэмнээһин буоллаҕа дии. Оҕолорбут барахсаттар оттон хайа эрэ улууска кийииттэр буолан тиийиэхтэрэ дии. Тыы Тааттаттан или Мэҥэ Хаҥаластан дуу кэлбит дьэ тугу барытын сатыыр кийиит кэлбит диэтэхтэрэ онтон ордук дьол баар үһү дуо ама дии онтон бары наһаа үөрэллэрэ чуолкай бөҕө буоллаҕа дии. Ону наһаа дьоһуннаахтык наһаа үчүгдүк үлэлээтилэр. Оҕолор даҕаны, эбэлэр даҕаны Наһаа үчүгэй тэринэн кэлбиттэр барытын ох курдук оҥостон диэбит курдук материалларын иһин барытын ылынан декалларын быыкарайкаларын массыыналарын кытта түктэрин кытта барытын тэринэн ох курдук оҥон сүгэн көтөҕөн кэлбиттэр наһаа үчүгэй киһи аҥардас онтон үөрэр. Уолба олохтооҕо иистэнньэҥ мааныта Мария Басова сиэнэ Кристинаны иискэ ыбаахтаах диэн хайгыыр. Бүгүн сиэнигэр диэн аныгылыы моһуоннаах халадаай тигэн саҕалаатылар. Күннээҕигэ кэтиллэр халадаай хараҥа дьүһүннээх оҕобор анаан тигэбин. Ол иһин бу аллараа өттө полусолнце. гына быстыбыт. Маны быһарга үөрэттим. Уонна то аата манан хуох байбарата хуох. Маннык эрэһидьиэхтаах. Баҕар маҕан баҕар маҕаннаан биэриэхпит, куруһубалаан үүннээн биэриэхпит. Маннык уонна бу сиэҕин олортохпуна тахсыахтаах. Аха, маннык повседневка курдукка ровно тахсыахтаах. Биһи сүрүннээн тугун көрдүбүт. Лекаланы хайдах тутталларын, быһыыны, отууну, эбээ сиэнин кытары төһө тэҥҥэ үлэлииллэрин көрдүбүт, үлэ хаачыстыбатын көрдүбүт. Екатерина Егорова холку, истиҥ айар эйгэ бастакы долгуйууну симэлиппитин үөрэ бэлиэтиир. Оҕоҕо уонна сиэҥҥэ сыһыан уратытын эмиэ сирэйдиин сырдаан кэпсиир. Всем диэн атын олох хатаан баппаккын, Аллах туох да замечание биэрбэккин, аһа, сөп, сөп эрэ диибин. Кыттааччыларбыт бары наһаа холкулар, ким да кыылыйбат, ыксаабат, бары бэйэ-бэйэлэри наһаа үчүгэй дьоннору кытта үлэлэһэммит, бэйэбит наһаа үөрдүбүт, наһаа үчүгэй бастаан долгуйуулаах этэ, конечно, наһаа региональный конкурс диэбиттэригэр улахан дьобуруоста олох э хуох школа киэнэ чакыттабын диэбиппэр хуох региональный диэбит долгуйаммыт онтон Һин спокойно сүбээтик этэҥҥэ ааста. Онтон бүгүҥҥү күнтэн эмиэ туохтааны наһаа астынан, дуоһуйан олоробун. Тоҕо диэтэххэ, манна көрдүм мин эбэлэр хайдах курдук кинилэр сиэннэригэр бэйэлэрин сатабылларын биэрэ сатыылларый, хайдах курдук кинилэр олох тыл баһаҕаһыттан бэйэлэрин өйдөһөллөр. Онон дьэ бары үчүгэй баҕатык, наһаа үчүгэйдик сыалын ситтэ дии саныыбын бу сатабыл. күрэхтэһиитэ. Онон барыларыгар махтанабын. Сатабылга алтыһыы тахсар уонна сатабылы көрөннөр бэйэ-бэйэлэрин ытыктааһыннара улаатар, күүһүрэр. Ону ийэлэрин аҕаларын эрэ буолбакка, эһээлэрин, эбээлэрин. Аны былаан проекпыт иһигэр биһиэнэ били семейные ценности диэн баар. Ол эбэтэр былааны бу ийэни аҕаны эрэ буолбакка, дьиэ иһинээҕини эрэ буолбакка, эһээни, эбээни, хос эһээни, эбээни кинилэр олохторун, кинилэр остуоруйаларын, кинилэр үлэлэрин-хамнастарын эмиэ үөрэтии, чинчийии, ону олохтооһун бар. Ииһи ууһу сэргэ күрэххэ сахалыы тыыннаах оонньуулары толкуйдаатылар, сахалыы шрифт дизайнын айдылар, хаһыат таһаардылар, дьиэ кэргэн ытык малын сырдатан кэпсээтилэр. Бу иитэр, үөрэтэр, уруккуга тирэҕирэн саҥаны иҥэрэр, дьиэ кэргэн сыһыанын бөҕөргөтөр, Илин эҥэр күрэҕэр толору састааптаах, бастыҥнык кыттыбыт Таатта улууһун хомулук хамаандата бастаата.